Kardom, neli B News 7 along arni kangsam abirta thanbang Sabi Bisma Tissopi, non birta thepi pen arjuitha. Tikelangjun kaparlo Horchot Taro arong atovar keheno parpik ajok amethang rong isi arat kachesemar pon. Non birta angton pen arjuitha. Lasonsi Korkanthi kaparlo Tikelangjun arlo Horchot Taro arong atovar sitame barla apor pupe, ningkreng apor pupe, lo kecharli ariso ejang atum lapen rong isi arat atum tovar kaheno parpik ajok kedam kevang kesung kachetonglo. Lasonsi non kacharibom arat chari asong atum sitame kelang kepangkre mate kelang kepachetang nekthe ajok ningkan 100 sose rong arta bonta nonpu anta tovar mesen chelat longle pinlang lapen kejun alang anta mesen jundun longle lang pusi rong isi atum nangpachinidun. Edon 500 chirung pen amethang arong atovar kachesemar pon ke kenangsot. Team Karbi Anglong atum nangkelang pon o-edet asonsi chethek pon long puta nelitum apherangke athengno pen nangthandun. Lasonsi Horchot Taro arong arat atum KAAC mate Team Karbi Anglong atum aphan ning kethe pen choningri ponlo. News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen lang pon-itha. First media team aphan kiru pilo. Alanglitum nelitum kechupha pen ajok ladak Horchot Taro arong arat kekim arat along arong pen pini nelitum sungpik angthek si chepaklanglo. Pima pulote kecham keche ahut tame barla pupe nelitum kehelat sungpik. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council ilitum along chairman Raju sir, Raju Tisso, alangliphan ta choningri lethotlo. Lapen council keja ilitum asar aman kethe CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli sitame mena hai akesung angbong chini pen labangso arong rup along tovar pusitame mate kejun alang JM labangso scheme sitame tangtelang si sir aphan choningri lethotlo. Labangso nelitum media through pen ajai mek pen kepachini pon alamthe dengpon vektha pusi nelitum rong rup keduk kelak mekar kadokave chingrumsi labangso media pen nanglitum aphan kachiningri lethot ke lalo. Labangso rong rup along dhorom alam langle, khei alam langle pin pen mena ajeng jat chechini pen nelitum aphan tame nangrap vektha pusi nelitum media pen tame choningri lethotlo. Athema nelitum sungpik, kecham ahut tame, keso ahut tame, school osomar kedam tame, kedam kevang sungpik. Apotsi nanglitum aphan choningri lethotlo. Aman kedo council keja CEM sir aphan lapen MAC chairman sir Raju Tisso aphan ta choningri lethotlo. Labangso kesung pen nelitum aphan pejok pusi nelitum choningrilo. Athema non lake isi digital akai pina si development pulo tangte ilitum along ke isi theklong ateng pulo tangte development ke nanglele la. Si nelitum si theklonglo, si nanglitum aphan choningri lethotlo. Labangso development tame nelitum aphan tame nangpatang pusi si nelitum rong rup pen, Horchot Taro arat pen akachiningri sudak alam ke lahenlo. Kangchelo, kardom. Kevangji apor an abang ke nelitum aphan tovar nangkepiponji aphan lapen nangkelangponji aphansi council keja atum aphan choningri ponlo. Lapente non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council chairman sir Raju Tisso non ningkan 10 plengkei keilo labangso Korkanthi along alang kachepehem pupon, lasi labangso ningkan 10 plengkei kei angbong sitame nelitum Taro arong pini an sitame kedam kevang kesung pen ajoksi pini nelitum thurpak pen labangso rong kedam kevang atovar kacheselam pon. Lapen nelitum anparta kali labangso ako akaprek akesung ta dolang, nelitum lang sitame nelitum akesung do, lang pen sitame nelitum akasiksak ipik pini ladak JJM labangso scheme sitame nangnelo, labangso scheme sitame pini an sitame kedamtang chiklo jon nangklem pen pini ladak, chiklo jon nangklem pen la damrup pen pini anta labangso scheme keklemji atum aphan theklongle. Lalo, lasi pini nelitum ladak kadokave arat nanglitum theklonglo, nelitum saru sarhang pupe lapen ke kebi kethe thurpak si nelitum labangso atovar cheselamlo. Lasi labangso atovar kacheselam, nanglitum jongsi labangso memuchot atovar ako nanglitum nangkepiji aphansi nelitum labangso ning kethe pen nanglitum non Karbi Anglong Autonomous Council kechari pom akehai CEM sir Tuliram Ronghang sitame, nangli sitame labangso nelitum Horchot Taro arong vang pen nangli nangkehumriji aphansi nelitum choningrilo. Kadokave arat nelitum pini gaonbura atum lapente mekar kadokave rong asar an thurpak si nelitum pini media athengno nelitum lam nangjaidunlo lapen nanglitum aphan chiningridunlo. Lasi pini nelitum rat hoi pen pini labangso media kehangpon alamthe, labangso alamthe nelitum an ningje pensi nangli chiningri pensi ington-ikponlo, kardom. Rat kelang atum aphan pini neli media tongsekot pen media atum aphan kehangpon alamthe lahelo. Ladak nelitum Korkanthi ahavar mate Tekelangjun kaparlo Horchot Taro arong, labangso arong ningkan pharo sose kachoboche arong pini an sitame kedam kevang tovar kacheleng akesung pen ajok nelitum ladak Horchot Taro arong arat don 71 an arat adon aphai do. Lasi labangso adon aphai ateng pen pini nelitum kedam kevang kasiksak pen ajok edon along 500 tangka chirungsi pini nelitum rat hoi pen labangso atovar kacheselampon. Nelitum JCB hum chehangsi lapente Mahindra tractor hum throk chehangsi lapen rat do-an thurpaksi pini nelitum labangso arong kachehelat atovar nelitum cheselamponlo. Labangke nelitum kedamtang MAC election ahut sitame nelitum aphan non kedobom asorkar atum nangchak tekanglo. Bonsitame labangso kechak ateng pen nangpaplengpedet, mane labangso tovar nangselamledet pen ajoksi pini nelitum barikha apor lo pote nelitum kedam kevang rong pen barplot lo pote ako puthot methang arong kevang thuji aphan akesung do. Ako hem vanglo pulote puthot bahira kebarji aphan akesung inghan perbok si nelitum kedam kevang kachehelat nang. Lalo labangke kopi apot ma pulote non kedobom asorkar atum kelang pachetang hekhe pen ajok pusi nelitum akoi pilo. Lasi non abangke nelitum labangso arong aphan un-an pen nanglitum aphan sitame chiningridunlo.